ni yn mynd I wneud sesiwn tric a chlic. Nawr, ydych chi yn cofio eisennau a'r symudiadau a'r sŵn y llythrenau? Can you remember our movements and the noises that the letters make? Gewn ni weld. Beth yw hwn? Da iawn! Monkey, monkey, monkey. Edrychwch y llythrenau. Afal, afal, afal. Cawn ni edrych ar y lythyrau a gwneud y sŵn. A, a, a. Gwych! Ydych chi'n gallu gwneud y sŵn yn uchel? Can you do it very loudly and swmpled? A, a, a. Beth am y dawel? A, a, a. Gwych! Beth yw hwn? Gyda ni fan hyn. Edrychwch, mae angen dwylo. Rocket! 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 Da iawn! Gaf I glywed, gwrandewch arna I. Nawr tro chi. Gwych! A beth yw hwn? Mae angen dwy law. Y, y, ymbarel. Y, y, ymbarel. Y, y, ymbarel. A pa sŵn mae'n gwneud? Da iawn. Y, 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 y. Ardderchog. Iawn I wneud nhw'n gyflym.